Halo. Oi. Teni datang kanca jauh di saja kan. Kula ni sermon pengajian kayak laki tak milu kenengan bini-bini. Pengajian bagi ibu-ibu bacaan laki-laki. Pai budi wanita. Pakuni dina ring bini. Kala tang tek ni datang kanca juga ket jelket karo ger pager tang kanca. Arya niku ya Allah di budina pentas. Ruak jelket ke salon apa aja. Hari keng bulan beda hadran ada tak ku hadra haram pada tak milu kenengan. Wala karmun bini ni kehebat mun ka pengajian tenggi bu. Dateng de ada, neng de kenengan de ada. Tepuk tangan untuk ibu-ibu deh bu. Luar biasa. Iya. Pasti mun bini pasti neng de ada, pasti dateng de ada, ngalak kenengan de ada. Pacur ngoncur kapi dayan. Neng tenang. Kek toot. Dadi mun tang kancane kula andi toot bi kakek. Kek laki makele macam pakun tak kulian dah iya. Nya kuda toot tapi kakek mun laki. Allah. Ti nekor ngaji tu ya yu. Mun saya ceramah kulil yasin bebas kul tong kulo apa dia. Da iya lo apa. Bebas mun saya ceramah kulil yasin bebas. Malah kula ku mun beda pengajian sekitar kantor tanya aki bebian. Siapa saya ceramah? Kulil yasin ngibu bental ben sapo. Anda Pak Jote hedung kapi dia. Jadi kita ule ilmu mik pulaton Pak Absaab le kata dia. Lo bapak. Pasaan Kak ngaji Quran Kak Ki. Sampean mari tarawih cek langsung peleman ngaji tekak sama krak. Pala sama krak banyak geluh setengah makra. Setengah makra abid geluh 5 kiliran. 5 kiliran banyak geluh. Saayat lo bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Shadaqallahul adzim daya. Jadi menempian ngaji teka ayat deki kapan i masjid hatam Quran sampean oleh kencerna hatam Quran kia. Apa sebab? Karena i masjid sehatam sampean termasuk nyambung, termasuk sing nyumbang meskipun ning sa ayat. Paham enggak? Cek ning dereng Bengkalan enggak? Bengkalan ni kaya Allah kapan mari tarawih. Salah tak ngaji pah neng jedeng masjid gedeng ban kopi pakan pagumedek sekali. Masih ngaji grup ni kene ngak dia. Waladina keparu kadabu daya. Malam telasan boleh. Ni kene saya takbiran. Kek laki yang jeraja nak atuan merecon jedeng masjid. Saya takbiran grupna wadi dia. Nah, ada ital pental laki. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu Akbar. Allahu Akbar walillah ilham itu. Ya pun ilham nang temis nari je. Watuana atuan merecon di masjid. Cek masjid badak ben masjid temur atuan merecon. Enja tak letu. Enja tak letu. Hah? Mun garing metu cak ada tolos men. Di Bengkalan ada bahasa tolos. Nah? Oke. Ini kan mun tolos pedetir ya kan. Di Bengkalan mun tolos abit teh cokor yo. Ini tolos yo. Mandi Eropa tolos bi kake. Nah, apa? Ada bahasa tolos Bengkalan. Pateros pedetis nih kan. Mun tolos nih kak, iya abis teh cokor aja tolos. Ini nih. Ayo, ayo. Abu gelak yang kuadrem kau bi kakinya.
Pon. Jadi Pak napa nih kemun yakubi Allah nih kayak saking dari mulja lagi. Nih kedabuna Imam Jalaluddin Asyuti. Napa saya yakubi Allah situng gelak napa? Hilang lah. Recep Yakobu lana Guste. Nomor 2 Masjid Iyako Romana Guste. Nomor 3 ibadah pasang Iyako untuk dek Guste. Padahal setuju ibadah ini kepada. Nomor 4 adek ayo bah mulai masa. Buh, yalah le sejam lah. Nguncang boleh. Betul-betul ke kape. Beneran. Kamu lagi tidak bercanda kan? Ayo, siapa takut? Dekini suruh acara masa malam kok dia. Sampai subuh. Oh, yang nguncang wak-wak ruang. Tak kira ambunya. May suruh nginep din na. Pon, nomor 4. Perhatikan sebuna Kanjeng Nabi nih kan nih. Nomor 4 nih. Perhatikan. Benih. Wih, cek salah. Salah. Sini ke sebuna Kanjeng Nabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un pempentong sekali. Ayo ki buru nana panda mun aju inna lillah aju lanceng nana ki buru je panda inna lillahi ahlina minan nas saungkuna Allah ni ka andi keluarga dari manusia. Sahabat ni keton masa Allah andi keluarga dari orang dari manusia. Hanya sahabat manhum ya Rasulullah, saya orang-orang saya yang keluarga bi Gusti Allah, saya orang saya kebelah keluarga na Allah. Dijawab bi Nabi Muhammad, hum ahlul Quran ahlullah, orang-orang saya ahli ngaji Al-Quran nikah yako keluarga bi Guste. Saking muljana Quran, orang-orang yang ahli membaca atau hafizul Quran, dia hafal Quran atau tidak hafal Quran tapi ahlul Quran ngaji tok nikah yako keluarga bi Allah. Makanya putrana sampian sebab dengan TPK Al-Hidayah kak dinto yako keluarga sareng Allah, karena setiap orang-orang yang ahli Al-Quran nikah yako keluarga bi Allah. Artinya mulai yako keluarga bi Allah tak kira masuk neraka. Jelas. Ya Allah, mangkana ngaji. Mun pahandi anak uning ngaji anik. Kan tak usah mati ki Odi seneng napa tak seneng? Seneng napa tak seneng? Mbian makidung tedungan di compo anak ketilak mangkat ke masjid. Depak ke masjid Odi speaker. Nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. Mbian bekidung tedungan cong ti nama kita ngutang kita majerna eko. Seneng tak seneng mun anak ngidi ngaji senika. Bapak ang sengidi ngaki tak betasa mun karo ngidi ngaki berkak ke masjid terus ngatela anak sing ngaji. Depak ke masjid buka labe ke masjid ku tak HP to bangaki kami. An ada. Jadi beglek sing ngaji HP na. Kok. Orang-orang si ahli Al-Quran kati putrana ajunan kak dinto para rabu yaku keluarga sareng ajunan Allah. Bahkan budian Al-Quran saya baca bi kaula ajunan ni bakal abdi syafaat. Mangka dipun Gusti Kanjeng Nabi iqraul Quran bacalah Al-Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi
karena Al-Qur'an nika bekal dadi syafaat bekal nolongi kaula ajunan budian seahli ngaji Al-Qur'an tak kira masuk neraka bi Al-Qur'an tak kira ibaki mantir tepak ka putra-putra kaula ajunan sebeda lembaga TPK Al-Hidayah amin Allahumma amin Allahumma pernah bila gak dinto sempak nika pada rabu saking dari muljana iyaku bi Allah kapi Lecep ia kubulana Allah, masjid ia koromana Allah, pasa ia ku ibadah untuk Allah. Nomor 4 seahli Al-Quran ia ku keluargana Allah. Nika pun Imam Jalaluddin As-Suyuti mun beda se ia ku ngak nika menunjukkan nika saking dari muljana. Manter kula benajunan termasuk aga sempak nika. Amin Allahumma. Apa-apa karena kula benajunan nika bekal mati ya. Mun layak ku salah situng sempak ni kula benajunan bekal selamat. Berarti kita punya masa depan yang cerah. Masa depan yang cerah itu bukan orang-orang yang punya harta dan punya jabatan. Karena dunia ni kata aku namun lamateh, bener. Jabatan ni kata ada faedah namun lamateh, bener. Maka ada pun lagu nak kasa. Kalau yang dimaksudkan membangun masa depan cuma rumah dan sedan, oh sangat menyedihkan karena semua pasti ditinggalkan. Kan beda-beda kan ki? Gini kakak, kiki buru kasa. On valen sudah iya. Tak pernah ku temukan gadis secantik dirinya, tatapan matanya membuat Allah. Muni nyanyi paha kopak dinanya. Tolos. Oh, ya tolos lah. Pon, semoga senau sambian kerja beda manfaat lagi. Leman sambian bah bisa kengai. Kila nun, kula benih antara kerja, keng mun tak kerja impian ngit. Kula mun pahacara serius, neraka jahannam. Wah pidato serius, neraka jahannam. Mole kena tunggu den. Mik mole pi, apa jong? Hanyar deh pak lah yoper. Jadi khud masofa wadak makadar bacu bang buang sempak ni kakek ngai tertetia ilmu. Jadi impian kanto kare muang bek to kare lesu beda olena. Umpama laki nata entar betanya aki. Apa kau yang sangat cilik? Empat. Apaan sempat? Leji kalau pai kapi.